udah gosong kebakar. Dan karet mangkoknya juga nih oblak. Nah ini karet mangkok baiknya diganti. Kalau misalnya nggak diganti dia resikonya di gear primer sekundernya ini habis kegerus. Dan stang sehernya juga bisa bikin ngoblak. Nah ini baiknya cepet diganti nih kalau udah ngoblak begini. Nah, ini per koplingnya pada miring-miring semua. Nah kalau miring nih resikonya plat besi sama kampas itu kemakannya juga miring. Jadi kampas mudah kebakar. Biarpun dikasih oli baru, dikasih kampas baru, tetap kalau pernya miring tetap kebakar juga dia. Jadi ini fungsinya gede juga nih. Nah ini untuk kelaharnya juga udah oblak parah, ini udah hampir jebol. Jadi ini kalau nggak diganti juga pasti bikin geter dan endut-endutan juga lah. Kalau mau pergi gitu pasti nggak enak, nggak nyaman. Dan rumah kelaharnya ini bisa kemakan, bisa tipis. Nah ini hampir kemakan 30% udah. Nah ini baiknya diganti yang baru biar bosnya aman.